Посмотрю, какой у него так. До сюда. Как. Ja. Teen ukse eelmängu, eks ole, ukse väikse. Või teen pika, mis sa ise arvad? Teeke nii, kuidas teil varem on, sest mina ju ei mängi, mina ainult ju vajutan nukku. Ah, paam lühis. Kurat, ma pean teise mütsi paam praegu. Kuidas tunned? Pule, ei ole poose. Ma panen teine mütsi. Ma pole oma mütsi. On. Mõtlen, et see müts on küll. Mina ei tea riski ole kogu võtta. Tead, see müts on, sul on ka nukka. No jah, vaata, mütsid on hea, nagu teed. Kurat, kuulus nägu ei jää pärast peale, kui müts ikka pärast ära. No mina vaatan, miks ära. Mina vaatan, kui sa reestad. Kõnes, tegelikult jah, et nata ka ilmaga, ilm on jahe, sellepärast sellise mütsiga sai, aga mul... Mina laad, mitte see mütsiga ei käi, aga... Ega mulle ka... Ainult siis, kui pillid või mängu sai, siis... Nata kuvitab. Või tegelikult ilmamütsid ta on parem vist on või ma ei tea. Ilmamütsid ta on parem või mütsiga või... Kuidas on, kas mütsiga on parem või on ilmamütsid ja kuidas sobib parem? Ой, блин, как баба. Он нормальный, а? Он... Трудом. Бальдийский мант. Бальдийский мант. Имелик, райск. Пожалуйста. Lahki opet sa panna, siis on nii komissari moodi jälle. Adin tu kurtku. Ta on nõueta tiit maroos. Me siia polnud ole. Koerad on jah väga kuulad. Jah, koertele meeldib järelikult. Koertele siis ära kõik meeldib. Natukene. Paneme ta keskel. Jah, jah. Solist on ikka keskpoolane. Voh, niimoodi, jah. Kepella cosa na jornade sole na rea serena topo na tempesta pel area fresca korraliku käsitööd kõiki tehakse kunstis. See on nii nagu niisugune polgu, orkestre, plats, musiik, pühapäeva peale lõunat vaesema rahva jaoks. See on kõik nii parajasti mezzo forte, parajasti moderato. Või teeks korra veel juppi? No teeme. Teeme, teeme natuke, on aega, teeme on natuke on. Juppi. Ma takerdasin ka näiteks. Ma nadu saare. Teeme ühe korra veel igaks. Ma ka takerdasin ühe korra.